potong rumput gunakobota guys, di dalam kebun mulberry. Ini kebun mulberry-nya. Ini buahnya sudah habis. Ini kalau mau keluar buah lagi, ini daun-daunnya harus dibuang. Jadi cabang-cabangnya yang kecil-kecil pun harus dibuang. Seperti ini. Ini daun baru, nanti dia pun itu buah akan ada. Di mulberry harus dipotong bersih biar tumbuh lagi seperti ini, nanti buah baru ada. Oke, kita lanjut lagi dipotong rumput gunakobota guys.